Khut beng u. Abanin hiche lekha hi, hiche lekhabu hi, tulai tahsan chate dinga hin, Pathen itahsan nauva hin, niseh a kichenna in ho hin kache in ahi. Pastor pa, ahilouleh pute pate ho jousen numei ho na umchan ding, hiti khati ti hi isei ji. Isei jiuvin, ahin bolkhel le themmo ding, ateh jongle da thei ding dinmun jong isei doh uvin. Ahivanga hiche chu Bible a kisun hi ahi. Bible a kisun hi, leiset chunga mite hin, kile lang opposite na kimang ahi. Hijeh chun akisun lou chu ipi ham tuna kasei hin. Hiche kisun lou chu ipi ham tile, insung tina minu jouse noiya mipate hi kun cheh ahi. Kasei khel am pate ho? Najiteu anga nakun lou uva ahile ti hi keima hangsan tah a kasei nom ahi. Chuti ahile, ijinu thu, numei chun ji thuthu a nun ding ahi ti hi Bible a kisun isimdoh ahi. Practical a tahtah pha chu numei ho jousen ajipa thuthu a anunsah ahi. Hijeh chun tunin, Kengnei ding kanaonu jong hi, insung khat a minu boss dinga che ahi. Pathen mina kasei ahi, atahtah ahi. Eiho hin Kukite hin, Haokip te hin, hiche numei toh salam kibol ham po kiti. Numei le chapang simlouvin kiti khu Bible a hi. Kei Jerusalem ni vei kache tan. Pakai Jesu in mi 5000 avah vah na kache hin Mambi ti tu khu. Hichea mi 5000 ati khu, numei ho le chapang ho isim thada jongle 5000 ahi tina ahi. Numei le chapang simlou tina ahipoi ahi. Numei le chapang chu isim tha le 18000 ahi. Hijeh chun tuni hin ken, Pathen in hinkho chomcha eipeh pet na hin, katahsa hin melchihna kapule in, kahinkho hi thikhel jingsa kahin, hinkho kijop be kahi. Extended life a hing kahin. Hiche katahsa a kakisuhkhahna melchihna hi solchah Paul in melchihna pule kahi ati. Eingailu ho, eilungset ho anga hin ken kasel nom pon. Ahivang bazar ho, kailhang ho a chun, kajo chen in koiman amu louna dingin lukhuh kakikhuh jin ahi. Hijeh chun tuni kho a hi, Joa pute nin ahin seina a chun, phat mangsau ding ahung kiseina a chun, koite kho khat a hi, hitin nachate ni jong kapho thip tung a khuti kisem ding ahile. Lam hi, dan thenga kichen hen lang, chongmo a kilhah hen lang, ipi hijongle, tunia hiche pulpit a hi kihilna ding mun ahipon ahi. Ajeh chu phat hi mantam ahi. Phat hi time is money chuti chu masanga ineo lai hilou, college ka isim lai, isim ahi. Tua phat mantam dan dan chu, iphat na mi tamtah phat suhmang jong hi pap khat na kala ahi. Ajeh chu nasum mu diu jouse, nathao jouse chu tunia, chulai nasuhmang u chu, tunia hi income u hi, in terms of money a chu, lakh 1 hi ding tai imu lou. Hijeh chun tuni hin, i society sung uva kadei khat chu, dan thenga kichen ni teng le, phat mang ding, pastor pa, Pathen henga phatthei boh a taona man ti, chuchu kichai tai kati. Phat mang jousen phat iman uva ahile, mipi ho hi kingaichim a, mipi hi kichol a, kigim mama jeng jeng. Hijeh chun tuni hin chondan khat hung hi khel ding phat tin, ahin kaseipeh nom u chu hiche ahi. Nami bou kigel in lang, insung ka nam ve tin. Christian ihiuvin, Christian Pu Mulhaothom jong chu Nagaland a peng ahi. Henim a Tening a peng ahin, Kohima a 1908 kum a chu baptize chang ahi. Hiche chu Nagaland ho khun kana mang pouvin, ahivang chun TBA hon na mang uvin, Centenary 2008 kum a chun mang uvin, 2008 na man in tile, ipi ipi ham program khat nei chun, lhani jouvin 2009 a chun na mang uvin. Ahivang chun 2008 chun na man ahi. Hijeh chun eimi society a Pathen mi masapen chu Pu Mulhaothom jong ahi ati ahi. Ahivang ken kave in kaloinu jong adam a chun, kaloinu kadam kim hun a chun,